cov phooj ywg nyob saum huab saum cua no, kuj tseg ntev tsis tau los ntsib nej lawm yom. Kuv rov qab los ntsib nej dua ib zaug uas kuv yuav muab ib zaj lus hais txog ntawm kev dag nyiaj na. Zaum ib mas kuv tso yog hais tias cov no tuav txhab dag nyiaj xwb, tiam sis zaum no yog cov es ib yam tias haus xov tooj los mus dag nyiaj na. Ces kuv yuav tso ib sob lus no los mus rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Leej twg xav paub qhov tseeb los kuj mloog kom thaum pib txog thaum xaus nej thiaj nkag siab hais tias yog li cas thiab na. Es yog leej twg tau saib kuv zaj video no lawm los ho thov no pab nias lub tswb thiab tsa taub teg rau kuv thiab. Thov ua tsaug rau sawv daws, peb pib mus mloog tau yom. Ok, nyob zoo txog rau ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg hlub thiab tshua sawv daws nyob rau Facebook no yom. Hnub no yog hnub tim 24 lub 6 hli ntuj xyoo 2021. Kuj zoo siab yom, lub sij hawm tam sim no kuv tab tom yuav nce hauj lwm rau hauv xam ces nyob hauv tsheb tos yom. Nej hnov nrov nrov no yog lub uas nim no kheej tsheb thiab kuv tso es no kub kub li os, sawv sov kub kub li tso es. Ces thiaj li muaj me ntsis sij hawm no thiaj li kaw qhov clip no phwj yuav muab tso rau sawv daws tau saib tau pom tau mloog tau hnov. Leej twg mloog tag nyiam los kuj thov lub no yom, thov no ntau haj yam zoo, ho lub no mas tsis tshua nyiam. Ho yog tias xav hais tias kuv clip no ho muaj txiaj ntsig rau lwm tus thiab los kuj share los kuj haj yam zoo yom. Vim hais tias kuv cov lus kuv piav rau sawv daws no tsis yog lus piav thiab lus qhia kom sawv daws mus nrhiav plaub nrhiav ntug yom. Lus kuv tsuas qhia kom sawv daws uas nim no daws teeb meem thiab kom paub hais tias muaj teeb meem li cas, thaum muaj teeb meem yuav daws li cas, ho yog zoo tshaj plaws ua kom yus txhob muaj teeb meem. Thaum kuv nyuam qhuav pib caum kom maim tshiab tshiab no ib tug a cas qhia kom maim rau peb, tam sim no nws yog tus la kas, tsis yog tam sim no yom, nws yog a dis tus la kas xam rab tshaj tham ma nus. Nws hais rau peb ib pab pawg uas caum kom maim hais tias tus neeg ntse tshaj plaws tsis yog tus neeg hais rooj plaub twg yeej rooj ntawd, tab sis mas tus neeg ntse tshaj plaws yog tus neeg nyob qhov twg los tsis muaj plaub ntug hais. Nws hais li rau peb, kuv xav tias lo lus no ib lo lus yog. Ok, nkag peb teeb meem. Hnub no kuv yuav los piav txog kev dag nyiaj yom, kev dag nyiaj siv. Nej mloog kuv teeb meem ua ntej tso. Kev dag nyiaj siv zoo li cas? Kuv ntsib los lawm ob lais. Lais thib ib, kuv nco tau hais tias ua ntej COVID yuav los xyoo 2019 ua ntej yuav muaj COVID Us Haj Suav teb ntawd, muaj ib tug hluas nkauj Suav nws thov kuv ua phooj ywg hauv Facebook. Kuv txais nws phooj ywg tag ces nws txawm sau ua ntawv Askiv na, ua ntawv Askiv tuaj tham kuv hauv Messenger. Nws tuaj, nws sau tuaj mas nws hais tias nws nyiam kuv yom, xav yuav kuv no. Nws nug hais tias kuv nyob teb chaws dab tsi, kuv teb hais tias kuv nyob teb chaws Thaib. Ces nws hais tias nws mas nws nyiam neeg Thaib, nws nyiam neeg Thaib, nyiam teb chaws Thaib ces nws kuj muaj me ntsis nyiaj thiab nws xav xa nyiaj los rau kuv thiab nws xav muab nws tej khoom vaj khoom tsev xa tuaj rau kuv txais, nws lawb hauj lwm ces nws yuav tuaj nrog kuv nyob ua kuv poj niam, ho txawm kuv tsis nyiam nws ua poj niam los nws yuav tuaj raws kuv. Ib tug neeg zoo nkauj npaum cia li lam hais yooj yooj yim rau nej no nej puas ntshai mas kuv ntshai thiab yom. Kuv ntshai thiab. Nug tias puas nyiam kuj nyiam thiab tab sis mas qhov ntshai ntau dua qhov nyiam. Ok, mloog txuas ntxiv. Ces kuv nug nws hais tias nws ua hauj lwm dab tsi, ces nws hais rau kuv hais tias nws muaj ob yam hauj lwm. Yam thib ib ces nws yog nees npam. Ok, kuv ntseeg tias yog nws hais tias nws yog nees npam kuv ntseeg na vim nws zoo nkauj heev os, nws lub cev los zoo, thiab nws hnav khaub ncaws, nws tej phooj ywg poj niam txiv neej uas lawv hauv Facebook lawv mus ua si tej los kuv ntseeg tau hais tias ua kam nws yuav ua yog nees npam yog pes pais tau. Tab sis mas xyov cov duab hauv thiab nws tus tiag tiag uas nrog kuv tham no yog ib tug qhov no kuv tsis paub lawm. Ces nws teb hais tias nws lub hauj lwm thib ob no ces nws ua hauj lwm nyob rau company Google. Kuv nug tias Google nws nyob teb chaws dab tsi thiab nyob ua nim no lub nroog twg ces nws txawm hais tias nws ua hauj lwm rau Suav, nyob hauv Suav teb, ua hauv Pas Kees hauv Suav teb, yog lub nab qhov luam Suav teb. Nws yog neeg Suav no ces kuv tsis ntseeg nws lawm vim kuv paub zoo hais tias teb chaws Suav thiab Google lawv zoo li cas. Ces kuv thiaj teb rau nws tias ok, kuv yog lawyer yom, kuv thab nai khuam, kuv paub zoo hais tias teb chaws Suav thiab Google zoo li cas no. Ces txij thaum ntawd ces tus hluas nkauj Suav thiab kuv wb lub neej ces tag nrho li no, nws muab kuv block kiag, kuv tsis ntsib nws kiag hauv ntiaj teb Facebook li lawm. Tsis ua cas wb lub neej tau li no lawm, nws muab kuv tso plig los xyov kuv muab nws tso plig na, tag li no lawm. Ok, ces nyuam qhuav xyoo no xwb tiag, lub hli no xwb tiag, lub 6 hli ntuj 2021 no thaum nco tau hais tias vas thib 2 no, thib no ces muaj ib tug pog laus ntawm no, kuv ntseeg tias nws yog neeg Suav thiab no, nws thov kuv ua phooj ywg. Ces kuv txais nws phooj ywg, kuv txais nws phooj ywg ces nws sau ntawv tuaj rau Messenger tuaj rau kuv. Thib no tus poj Suav laus no nws sau ua ntawv Thaib los tsis yog ntawv Amelikas los. Nws sau hais tias nws yog poj ntsuam, nws tus txiv twb tuag tau 5 xyoos no lawm. Nws tus txiv ua ntej yuav tuag ntawd nws tus txiv yog ib tug naj thub rab kim loj, nws tus txiv nrhiav tau nyiaj 40 lab ntawm sis 40 million US dollar rau nws khaws tseg. Kiag nws tam sim no lub sij hawm no nws pw hauv loos phaj yaj npas, nws siv computer hauv loos phaj yaj npas sau tsab ntawv no rau kuv. Nws tshuav 40 million US dollar nyob ntawm nws phau npas ntsis. Nws yuav tuag hnub nws tab tom mob mas lees lossis mob cancer lab yab uas tsis paub hais tias xyov pes tsawg hnub nws yuav tuag. Ces nws pom kuv Facebook ces nws paub hais tias kuv ib tug neeg zoo heev, nws paub, twb paub, nws pom Facebook nws paub tias kuv neeg zoo na. Mas nws xav muab nws 40 million dollar US xa los rau kuv phau npas ntsis, es thov kom kuv muab faib ua 10 phuv. Rau phuv ces kom kuv coj mus pab cov neeg txom nyem thiab me nyuam ntsuag, ho plaub phuv ces kuv yuav siv li cas los yog kuv teeb meem, nws hais no yom. Ces yog tias kuv pom zoo li nws thiab lauj no ces kom kuv muab kuv li ID card xa mus rau nws thiab kuv muab kuv tus phau npas ntsis xa mus rau nws es nws yuav muab nws uas nim no 40 million uas nim no dollar US xa los rau kuv. Ces kuv paub tias nws dag yom, vim kuv yeej paub tias nws dag ces kuv thiaj sau ntawv tias kuv tsis ntseeg koj no ces kuv sau kiag no xwb ces tus pog laus no thiab kuv wb lub neej ces tag nrho thiab, nws muab kuv block kiag thiab ces nws muab kuv block kiag tso plig kiag thiab tag nrho. Txij li hnub vas thib 10 tawm los txog hnub no kuv tsis pom nws hauv ntiaj teb Facebook kiag lawm. Tsis ua cas, nws muab kuv nrauj kuv muab nws nrauj zoo qhov no qhov zoo. Yog nej mloog kuv ces nej yog nej ntsib leej twg ntsib teeb meem li kuv no ces ua kom lawv muab koj nrauj kiag ces yog qhov zoo os. Ua cas yawg, es lawv twb hais tias lawv yuav xa nyiaj los pub rau koj ne, ua cas koj tseem hais cem lawv hais tias lawv yuav dag nyiaj ntawm koj thiab no? Ok, nej tsis tau nkag siab raws kuv los. Xyoo 2018, xyoo 2018 na, kuv ntsib tus hluas nkauj mas yog 2019 yom, xyoo 2018 ntawd muaj ib tug niam tais pog Hmoob nyob ntawm peb lub uas Coov Vam Naj no thiab tias hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias, Thab Nai, kuv tus me tub mas hnub nyoog muaj 25 xyoo yom, nws tham tau ib tug hluas nkauj Meskas, tus hluas nkauj Meskas ntawd mas zoo zoo nkauj, nws hais tias nws yog thab ham Meskas, es teb chaws Meskas xa nws mus ua hauj lwm rau teb chaws Iraq teb. Es nim no tam sim no ces nws tab tom yuav tawm thab ham, mas nws thiab kuv tus me tub nkawd sib tham tau ib hlis ntau, ces kuv tus me tub los nyiam nyiam nws thiab ces nws thiab kuv tus me tub nkawd thiaj tau loo hais tias nkawd yuav sib yuav. Ces tus hluas nkauj thab ham Meskas ntawd hais rau kuv tus me tub hais tias kom kuv tus me tub muab npawb xov tooj thiab muab li chaw nyob rau tus hluas nkauj Meskas, es tus hluas nkauj Meskas yuav xa nws tej khoom vaj khoom tsev los rau tus me tub khaws tseg. Es hnub twg hluas nkauj Meskas tawm plaws thab ham ces nws ya plho tim teb chaws Iraq los ces nkag nplog Thaib teb xwb ces nkawd ua niam txiv thas thi. Ces kuv tus me tub niam ntshaw ntshaw nws os, ces thiaj li muab chaw nyob muab ub muab no rau nws tag ces pab mas li kaum tawm hnub xwb ces txawm muaj ib tug Thaib, nws hu tuaj rau kuv tus me tub tus npawb xov tooj ntawd tiag, hu hais tias nws yog cauj naj thij xus laj qa qos. Ok, cauj naj thij xus laj qa qos no Thaib teb ces yog cov cauj naj thij uas nom tswv uas leej twg xa khoom los rau Thaib teb no na, no ces yuav tsum cauj naj thij xus laj qa qos yuav tsum mus kuaj koj cov khoom ntawd tso, seb koj cov khoom ntawd puas yog khoom txhaum los tsis yog, koj cov khoom ntawd ne puas yog cov khoom yuav xiam phas xis yuav sau se los tsis yog. Yog yuav sau se ne, lawv xyuas seb raug se npaum li cas ces lawv kom koj them se tag mas lawv mam tso koj cov khoom ntawd los rau koj. Ces nws hais tias nws yog tus cauj naj thij xus laj qa qos na, me tub na, kuv yog cauj naj thij xus laj qa qos na, mas koj ib pob khoom no mas kuv muab ntaus nqi mas yog kam yog 5 million nyiaj Thaib diam na, thiab cov khoom no mas ntau heev, mas koj yuav tau them se na, yog 300 phav nyiaj Thaib na, los yog 300,000 nyiaj Thaib na mas kuv thiaj tso koj pob khoom no rau koj. No ces me tub hnov kiag no xwb ces me tub txawm zoo siab, o, zaum no poj niam los yuav tau los yom, poj niam los yuav tau ho khoom 5 lab, 5 million nyiaj los kuv yuav tau thiab los zaum no ces yuav tau los ces me tub pluag pluag, me tub niam mus txais ub txais no txais tus ub tus no tau kiag 300 phav nyiaj Thaib ces me tub thiaj li hu mus rau tus cauj naj thij ntawd hais tias yuav xa nyiaj li cas mus them se no ces cauj naj thij thiaj li muab kiag cauj naj thij tus maim lej npas ntsis los na. Ces me tub ua kiag 300 phav nyiaj nkag nplog npas ntsis xwb ces tus maim lej thau las xam hu tuaj rau me tub ntawd muab pov tseg kiag tiv toj tsis tau li lawm, fam qhoj khuam tas los xwb lauj. Nej raws kuv txog qhov no nej paub tias mag dag nyiaj ces yog qhov no. Ces yuav ua li cas thab nais pab thiab lauj, thov pab thiab lauj no ces kuv thiaj li hais rau tus niam tais pog Hmoob hais tias, niam tais, es nej twb paub tus npawb xov tooj uas tus neeg, tus txiv neej hu ntawd tuaj hais tias tus npawb xov tooj dab tsi ne, thiab nej twb paub hais tias tus maim lej npas ntsis nej ua nyiaj rau maim lej npas ntsis yog leej twg ces nej kav tsij mus ceeb khuam ntawm xa thav nis tam luam xwb. Ces niam tais thiab lawv pab me niam tub txiv nyuag thiaj mus ceeb khuam xa thav nis tam luam. Ces tam luam keej kawg, tam luam thiaj li raws tau hais tias tus coj khoom npas ntsis ntawd yog leej twg. Plas kaum hais tias tus coj khoom npas ntsis ntawd yog ib tug poj niam nyob tsoov vam Nab Qhov Naj Tshav Xim Mas. Tus poj niam ntawd tam sim ntawd hnub nyoog muaj 33 xyoo. Ces tus poj niam ntawd phau npas ntsis yog phau uas tus me tub ntawd ua nyiaj nkag rau. Ces tas luam mus khoob kom thas nas khas xa statement tuaj no ces pom hais tias lub sij hawm tus me nyuam tub ntawd ua nyiaj 300 phav nkag phau npas ntsis ntawd tag ces phais ib nas this xwb muab npas ATM rho nyiaj tawm plaws hauv phau npas ntsis tag nrho 300 phav nyiaj lawm. Ces tas luam thiaj mus ntes tau tus poj niam 33 xyoo ntawd tuaj. Ces tus poj niam 33 xyoo ntawd tsis kam lees. Tus poj niam 33 xyoo ntawd hais tias nws phau npas ntsis, nws lees hais tias tus lej npas ntsis thas nas khas ntawd yog nws phau tiag, tab sis mas lub sij hawm ua ntej thaum uas nim no tus me tub yuav ua nyiaj ntawd tus poj niam ntawd poob hauj lwm ces nws ntxhov ntxhov siab ces nws txawm ua nws phau npas ntsis ploj lawm. Ces nws phau npas ntsis ploj lawm ntawd no ces nws daim npas ATM los kuj nyob hauv phau npas ntsis tais rau hauv thiab. Ces tus laj ham uas rho nyiaj ntawm daim npas ATM los nws kuj muab sau rau ntawm npas ATM thiab. No ces tas luam los tsis ntseeg ces tas luam thiaj muab nws ntes coj mus foob xam. Ces hnub txog hauv xam lauj no ces tus poj niam 33 xyoo ntawd los kuj tsis lees thiab. Ces thiaj li hais rau xam hais tias nws tsis tau ua txhaum, thov kom xam nrhiav ib tug lawyer lossis ib tug thas nais khuam rau tus poj niam ntawd kom tus poj niam ntawd yuav xub khas dis, vim tus poj niam yeej tsis tau ua txhaum rau tus tub ntawd, tsis tau dag nws cov nyiaj 300 txhiab nyiaj lossis 3 xees ntawd. No ces tus tub ntawd kuj yuav muaj hmoo thiab tiag yom. Thaum tus tub nyuam qhuav xiam nyiaj los lawv hu tuaj nug kuv, kuv thiaj qhia kom lawv mus ceeb khuam. Thaum kawg thiaj ntes tau tus poj niam 33 xyoo no los. Ces thaum xam no kom nrhiav tus lawyer rau tus poj niam 33 xyoo no los xam kuj taw kiag rau kuv thiab xwb. Taw kiag rau kuv thiab xwb no ces kuv kuj nkag rau khas dis no. Ces Hmoob kuj pab Hmoob, yus yog Hmoob ces tau sib pab Hmoob yom. Ces kuv mus ntsib tus poj niam no ces kuv nug tus poj niam ces tus poj niam txawm piav hais tias, thas nais, thaum ua ntej yuav kawm khwj no mas kuv poob hauj lwm, ces kuv phau npas ntsis thas nas khas ces kuv muab ua ploj lawm, ces kuv daim npas ATM los tso hauv phau npas ntsis thas nas khas, ho kuv tus lej uas npas ATM uas plaub tug ntawd los kuv yeej muab sau kiag rau daim npas ATM ces kuv tsis paub hais tias leej twg yog tus khaws. Ces tej zaum muaj neeg tsis zoo lawv khaws tau ces lawv thiaj coj mus dag tus me tub lawm xwb, mas kuv yeej tsis tau ua li na. Kuv pluag npaum no na. Ces ok, es yog li no koj puas muaj las tham hais tias thaum koj ua koj li npas ntsis thiab npas ATM ploj ntawd koj mus ceeb khuam rau tas luam mas? Ces tus poj niam tias, ua, kuv tsis ceeb khuam li na, kuv tsis xav hais tias yuav ntsib teeb meem ces ploj ces txawm tias ploj xwb. No ces kuv thiaj hais rau nws hais tias yog li ko lauj no ces tej zaum koj tsis muaj hem phom yuav mus xub khas dis no tau yom. Txawm koj tsis tau ua los koj yuav tsum lav koj lub txim hais tias koj ua ploj lawm koj tsis mus ceeb khuam ua ntej no ces koj txawm hais txog qhov twg los tsis muaj neeg ntseeg. Tiag tiag, nej cov mloog kuv piav txog qhov no yog nej yog xam hais tias ib tug neeg no es nws phau npas ntsis thas nas khas nws daim npas ATM tso ua ke, qhov no yog lub pom kas tim, tab sis mas nws tus laj ham rho nyiaj los nws muab sau rau daim npas ATM thiab, nej puas ntseeg hais tias neeg thas mas das neeg tuaj tuaj pais lawv ua li no yom? Ces kuv tsis ntseeg tias lawv ua li no no. Ces kuv thiaj tias koj xub tsis tau ces ua no koj lees xav yom, koj lees txhaum xav es koj mam mus thov tus me tub, kuv mus nrog koj thov thiab es maj mam them. Hnub twg koj them tag cov nuj nqi lawm no ces kuv mam nrog koj thov me tub kom me tub txhob ua lwj koj es txhob muab koj kaw no ces nws thiaj lees, thiaj lees txhaum, nws thiaj lees tias nws ua txhaum. Ces nws thiaj li them, ces me tub kuj zam txim rau nws ces nws kuj them them tag, me tub tau nyiaj tag ces me tub kuj mam li xees hais tias me tub tsis ua lwj ces me tub thwm tias lwj no kuj caum. Nej mloog los txog qhov no kuj txhob rawm cem kuv thiab yom, txhob rawm cem kuv thiab hais tias ua cas kuv xam twb thov kom kuv tuaj tus poj niam 33 xyoo ua cas kuv tseem ua mus ua los yeej tseem tuaj me tub tog, haj tseem lo lus hais tias Hmoob pab Hmoob no ua koj tsis ncaj pob no. Kuv hais rau nej tias tsis yog kuv tsis ncaj yom, plaub ntug yeej tsum hais li kuv hais no thiaj li daws mus tau. Koj cia li mus xub xwb, thaum kawg me tub tsis tau nyiaj, tus pog ntawd koj xub tus pog ntawd ua koj tias yog tias khas dis no xub ces tus pog ntawd nyob nkuaj 100%. Tab sis mas me ua rau me tub tsis tau nyiaj ces vib thi tawm li kuv vib thi no yog vib thi zoo tshaj plaws, me tub tau nyiaj tus pog tsis nyob nkuaj. Txawm tus pog tau ua thiab tsis tau ua los qhov no kuv tsis care vim hais tias laj tham yog laj tham tiag tiag, nyiaj yeej nkag phau npas ntsis tiag tiag. Ok na, qhov hais tias no uas dag nyiaj ces zoo li no, puag ta ntsia mas zoo li yuav muab nyiaj rau yus, ua mus ua los yus yog tus xiam nyiaj rau lawv. Ok, lwm tus me tub no ces muab tag li no ces kuj muaj ib tug me ntxhais thiab. Tus me ntxhais ntawd ces nws niam kuj hu tuaj rau kuv hais tias nyob tas. Nws niam kuj hu rau kuv tias me tub, es ua nim no kuv tus ntxhais es tham tau ib tug hluas nraug Meskas, es nws hais tias nws yuav xa khoom los rau kuv tus me ntxhais no ces tau ib hlis tom qab qhov nkawd sib tham no ces ua cas ib tug coj neej tib xum laj qa qos cia li hu xov tooj kom kuv tus me ntxhais ua nim no them phas xis 500,000. Puag ta mas yog peb os, tus me ntxhais, tus me tub mas yog peb xwb, thiab no tus me ntxhais yog tsib lawm os. 500 phav nyiaj no ces kuv tus me ntxhais ruam ruam ces niam qiv zej zog tau 5 xees nyiaj ces ua npas ntshis, ua kiag nkag rau npas ntshis hauv tus cov nug thij xum laj qa qos ntawd tag xwb ces ploj kiag peb tiv toj tsis tau li es me tub, koj yog tha nais ces koj pab peb thiab no. Ces kuv thiaj neb na kom mus caij qhuav zoo ib yam li tus me tub puag ta. Ces rooj plaub no mas lawv haj tseem ntes tsis tau tus neeg nrag nyiaj ntawd vim hais tias tus me ntxhais nyuam qhuav xa ib tsab ntawv tuaj rau kuv, vim hais tias tam luaj muab ib tsab ntawv rau me ntxhais caij tuaj rau tus me ntxhais hais tias tam sim no tam luaj om maiv tsam ntes tus phau npas ntshis, tus tswv phau npas ntshis uas tus me ntxhais ua 500 phav nyiaj nkag npas ntshis lawm, hnub twg lawv ntes tau lawv mam caij rau tus me ntxhais. Ces plaub ces zoo li no. Thaum xub txawj zoo li lawv yeej muab khoom rau yus tab sis mas ua mus ua los lawv ntxias yus li nyiaj. Ces nej mloog kuv raws kuv los txog qhov no yog sawv daws ua neeg nyob no kuv twb qhia lawm. Yog hais tias yus paub lawv phau npas ntshis tej xwb ces yus caij qhuav tam luam ua rau yus nej ne. Tab sis mas vib thi li kuv hais no yog yus hais rooj plaub twg yus yeej rooj ntawd, rooj plaub ntawd los yus tsis yog tus neeg ntse. Neeg ntse tiag tiag yog neeg tsis muaj plaub. Ces vib thi ua kom yus txhob muaj plaub ces yus txhob mus vam khoom dawb khoom no. Ntiaj teb no tsis muaj ib yam dej dawb li os. Hluas nraug txawm muab ib pob nyiaj rau hluas nkauj, hluas nraug yeej vam vam hluas nkauj ib qho. Hluas nkauj txawm muab ib pob nyiaj rau hluas nraug los hluas nkauj yeej vam vam hluas nraug ib qho. Niam thiab txiv txawm muab nyiaj rau tej tub tej ntxhais, tej tub tej me nyuam los niam thiab txiv yeej vam vam kom me tub tej ntxhais tej me nyuam ua neeg zoo ua kom niam thiab txiv tau suab tau npe. Ntiaj teb no hais rau nej tias tsis muaj ib yam dab tsi dawb dawb dog dog, nyob nyob luag lam muab no xwb yog luag dag yus xwb. Ces yog hais tias yus tsis maj ncais tej ces txhob mus ntseeg luag zoo li kuv ne yom. Hluas nkauj zoo nkauj kawg tuaj ntxias kuv li ntawd xwb, kuv twb paub tias lawv dag lawm ces kuv tsis khe, kuv ua kom nws muab kuv nrauj kiag xwb, ua kom nws muab kuv tso plig kiag xwb ces qhov no qhov tsis muaj teeb meem rau kuv. Ho tus pog laus yuav muab txog 40 tawm uas million nyiaj dollar US rau kuv los kuv hais tias koj dag xwb no ces tus pog laus muab kuv tso plig kiag ces kuv tsis ntsib teeb meem. Ces cov lus muab sau muab hais li no rau sawv daws yog li tau hnov lawm los kawm ua kev kawm, cov neeg ncaj neeg ncees peb sawv daws ua kev kawm. Leej twg ntsib teeb meem laj xab nam zoo nkaus li no los kom txhob ntseeg na. Koj ntseeg ntau koj yuav xiam nyiaj tiag tiag, thaum muaj teeb meem tuaj lawm koj saib tus me tub ntawd ua ntej nws yuav tau nws cov nyiaj rov qab tsis yog tias ib ob hnub os, siv sij hawm tsheej xyoo os, niag poj niam 30 xyoo nyob nab qhov nab tsis xav mam li them nyiaj tag ne. Ib sij tuaj xas ib sij tuaj xas. Yog no koj xiam sij hawm xiam txhua yam na ces ua txhua yam kom yus txhob muaj plaub muaj ntug zoo tshaj. Hnub no twb 16 nas this lawm ntev zog tab sis mas thaum ua tsaug yom, kuj txog kuv sij hawm thiab tab tom yuav nce mus hais plaub hau xam ces yuav mus hnav niag thaib no me ntsis yom, hloov me ntsis hnav lub tsho xum thiab ces ua tsaug sawv daws 16 nas this yuav 17 nas this ces li no.